Nyob zoo lawm, no kuv yog Nom Suav Xyooj los yog Paj Tag Nom Suav Xyooj, nyob lub koom qub tub rog Wisconsin Hmoob Laus Veteran of American Revolution no yog kuv cov phooj ywg Vietnam veteran na. No yog nyob rau tom High Ground. Hnub lawv tuaj ntawm no ces kuv tuaj no thiab. Peb tuaj sib tham me ntsis ntawd tas ces lawv los lawv yeej tseem nyob no ua hauj lwm no ces ib pliag no xwb kuv yuav mus lwm qhov. Ok, ces hnub no xws li yog hnub Wednesday, lub 7 hli ntuj hnub tim 2 xyoo 2025, lub sij hawm no yog 11 moos tav su na. Zoo siab. Thank you, Joe, my friend. Yeah, thank you. Yeah, I will go to my tree little bit. Yeah. Ces qhov no yog qhov kuv yuav mus tom tsob ntoo es mus hais ob peb lo lus dab neeg tod na. No yog tom High Ground Vietnam Memory Park na. Yog lub park no yog lub loj tshaj plaws nyob rau state Wisconsin no. Lawv pub peb ua ua no hauv no thiab kuv muab tsom me ntsis no rau nej saib na. Hnub kuv twb tuaj no tab sis los los nam tab sis hnub no tshav ntuj, hnub no tshav ntuj heev li thiab huab cua zoo tas tas zog. No yog peb tsob ntoo na, peb tsob ntoo uas peb cog xyoo 2014 15 ntawd, tab sis tsis paub li tiag. Kuv yuav hais ob peb lo lus saub rau nej mloog na. No hais txog tsob ntoo no, ces uas tsob ntoo no no ces nws lub ntsis xyov li kuv twb pheej hais hais lawm, lub ntsis saud cia li tuag lawm na. Ua ntej thaum peb cog no ces tab txog nais phoo tsev neeg hlob txoov lawv puav leej tuaj na, Kaus Nees Teeb lawv, Kaus Nees Tub Hwj lawv puav leej tuaj tag, cov neeg yeej tuaj coob kawg. Tab sis tau muaj peb los plaub xyoos ces tsob ntoo thawj tsob no cia li tuag lawm. Ces ua ua tsis tau ces kuv thiaj rov qab tuaj nrog tus huam nab no tham, ces thiaj cog tsob no na, cog tsob no los tau muaj xyoo thib plaub rau tsob no na ces, tab sis mas tsaib no ces lub ntsis no cia li tuag lawm thiab no na. Lub ntsis no cia li tuag li no ces kuv muab tso nej saib na. Kuv muab tso nej saib, kuv yuav mus no rau nram uas nyam no. Ces lub ntsis no cia li tuag li no no na ces kuv tau nrog cov hlob sawv daws tham coob tus, es no lawv yeej sau li no rau ntawm peb daim, peb tsob ntoo no, sau tias peb cov qub tub rog Hmoob no, yeej sau tias Hmong Lao Veteran Tree Memory 1961 txog 75 no na. Ces nej yeej pom no, ces qhov no yog ib qho lawv yeej sau nco txog. Ces tsob ntoo no cia li uas tuag li no thiab no ces tsis paub tias cas. Kuv nrog cov hlob tham kuv tuaj nqa xyab nqa ntawv tuaj hlawv rau tsob ntoo no thiab tus tim tswv teb chaws no los mus rau thaj nais phoo Vaj Pov thiab tab peb cov nom cov tswv tej niam tej txiv uas coj peb tuaj teb chaws no es lawv tau ncaim peb mus so lawm ntawd yog tias peb lub neej tom ntej yuav tshav ntuj thov kom rov qab hlav lub ntsis no. Ho yog peb lub neej yeej yuav tsaus ntuj puas los yog tias yuav tsis muaj chaw mus peb tuaj teb chaws no lawm ces zaj dab neeg yuav los xaus li no no ces kom tsis txhob hlav no ces xyoo no tau ob xyoos ntau rau xyoo no tsis hlav li na ces koj seb nws hlav mob nyoos hauv no tuaj. Ces yog peb muab txhais dab neeg no ces lub neej yav no mus tod ces yog cov hluas ces lawv cia li yuav ua American zaj lawm xwb ces lawv tso peb zaj dab neeg tseg zuj zus zuj zus mus lawm na. Ces yog raws li kuv tus kheej thiab pom pom los lawm na, zaj dab neeg no ces nws yuav mus li kuv hais ntawd no ces cov laus ces tam sim no cov laus twb ncaim yuav tas thiab lauj. No nrad yog lub hnub qub ces cov uas nim no mab yuav me nrad nej pom nrad ces yog uas cov Koreas cov, ces kuv yuav coj nej mus xyuas me ntsis rau peb cov tod twb muab thaij thaij ntau ntau zaus lawm tab sis hnub no kuv tuaj txog no ces kuv los nrog kuv cov phooj ywg ntawd tham thiab kuv ho tuaj nrog tus huam nab no sib tham me ntsis thiab uas nrog lawv koom rau qhov July 4th celebration thiab lawv tua firecracker ntawd no ces lub vij no lawv ua ces kuv ho yuav mus pem Saint Paul ces ntshe kuv tuaj koom tsis tau lawv, mam hais seb peb cov uas phooj ywg puas muaj leej twg tuaj koom tau lawv. Qhov ntawm High Ground no yog ib qho loj thiab ib qho tseem ceeb heev rau peb na. Ces kuv coj nej mus xyuas thaum Pov Thaj Pab Nplias ua ces thaj nais phoo tseem nyob lawv twb tuaj nrog lub High Ground tham hais, High Ground tham ces lawv tsis pub peb cog pob zeb no, ces lawv pub nim no cog ib daim nyuag rau ntawm no xwb na, pub cog ib daim nyuag rau ntawm no ces nim no hais txog peb Hmoob ob nyuag lo no xwb ces lawv tsis pub ua dab tsi na. Ces uas thaum Paj Ntxhee Nom Tub los ua no ces yawg cia tsis quav ntsej ntawm uas lub hais nkaus no lawm ces lawv ua lawv ib qho nyuag me me rau nram uas nim no Las Clark ces lawv tsis tuaj, yawg tsis xoom cais qhov no li lawm no na. Ces thaum kuv los ua xyoo 2014 ntawd kuv raug xaiv tsa rov qab los tuav lub koom haum Wisconsin Lao Veteran of America Incorporation no no ces kuv thiaj mam rov tuaj nrog tus huam nab no tham, huam nab tham mus tham los tham mus tham los ces nws kuj hais tias lawv yuav muaj phem pauv, thaum ub mas lawv cov zoo li no xwb na, cov pob zeb zoo no lawv yuav muaj phem pauv kho qhov no no na. Ces nim no qhov no yog Vietnam Veteran qhov lawv nco txog cov tub rog thiab lawv qhov uas lub phaj no yog lub lawv teev zoo tshaj plaws na. Haib rau ces nim no uas yog ib qho tseem ceeb heev. Ces dhau qhov ntawd no ces thaum Khawj thiaj li hais kuv tias yog lawv kam no ces lawv uas nim no kuv muab coj mus tsom rau nej saib. Lawv kam tab sis lawv kam peb cog ib daim pob zeb xyoo 2014 ntawd no na, tab sis mas lawv tsis kam rau pem no, ces lawv kam cog ib daim nyuag me me rau puag tim lub tsev thiab cov tim na nej pom tim na, cov daim tid no ces lawv ho muaj phem los pauv cov no lauj no na, ces lawv thiaj mam li kam peb cog cov pob zeb no no ces tag nrho yog 64 daim na, 64 daim rau ntawm qhov chaw ntawm no no na. Ces qhov no yog nyob rau state Wisconsin na. Ces uas thaum uas kuv los ua xyoo 2014 ntawd los no ces thaum ntawd Colonel Xaiv Ntaj thiab Colonel Vam Xeeb lawv puav leej tuaj tham no ces tom qab lawv dua lawv tas na no ces thiaj sib tham ces hmoov muaj thaum kuv los ua no no ces lawv thiaj kam na, ces lawv kam ces lawv thiaj li muab uas tso nej saib no na, tso no ces yog lawv qhov no lawv sau tias Wisconsin Lao Veteran of American May 14 Hmoob Lao Appreciation Day no na. Ces daim no ces mam los rau Colonel Vam Xeeb na, ces Colonel Txawj Pov Muas, ces Colonel Xaiv Ntaj, ces lawv tsis pub peb sau ntawv ntau, lawv sau nej ntsia yog li Colonel Xaiv Ntaj Xyooj, US Secret Army in Laos, HU 1961 txog 75, Xais, Lima Xais, 20 E no ces yog lub tshav nyooj Looj Ceeb na. Ces lawv tag nrho sawv daws lawv pub sau no ces cov ntawm no los mus li no tag nrho puag tom no ces nws kom kuv tso kuv daim rau no thiab no na. Ces kuv tias kuv twb tsis tau tuag kuv tseem nyob cas tso no ces nws hais rau kuv tias, kuv daim nyob no na, nws hais tias Nom Suav, koj puas xav hais tias ib hnub twg koj yuav nyob laus li cas no mas? Heev kawg los 20 xyoo tom ntej no koj nyob, ces yog thaum tsis muaj koj lawm leej twg yuav tso thiab thaum no cov qhoo kas no tas ces lawv tsis pub cog lawm no na. No ces kuv tias kuv tseem nyob los tso tau no ces nws tias tso tau no ces kuv thiaj tso daim no, daim no yog kuv yij Nom Suav Hawj daim os, tsis yog kuv daim, yog no, no yog kuv txiv na. Lub xwm Tooj Pov Xyooj no ces Killed in Action xyoo 71 ces yog kuv txiv os. Ces kuv daim nyob qhov no thiab. Kuv thiaj muab Kom Neej Saub los mus rau uas Paj Ntxhee Zam Nplooj lawv ces kuv hais tias nws kam peb tso no ces thiaj coj tuaj tso ces kuv daim nyob no na, kuv daim nyob no. Ces no yog Paj Ntxhee Zam Nplooj li na ces mas tom no los mus ces uas yeej tag nrho cov no na. Qhov no ces ib co nyob nram qhov nrad thiab, ces tias lawv muab tuaj tom qab no ces nyob nrad. Hnub ib muaj ib tug hluas hu rau kuv tias nws xav tuaj nrog kuv tham me ntsis txog hais tias ntawm yog vim cas lawv thiaj kam peb cog cov pob zeb no thiab keeb kwm yog los li cas tiag los no ces nws xav tuaj thaij me ntsis duab no ces kuv tias kam kav tsij tuaj kuv mam li piav li kuv paub rau nkawd no tab sis ua ces nws ho tsis tuaj lawm no na. Tab sis kuv muab tham me ntsis li no na hais tias peb ua dab tsi no mas yuav tsum yog qhov tseeb thiab qhov yog xwb os. Ces cov pob zeb no lawv pub peb cog 64 daim nyob qhov no. Ces tam sim no ces tshuav ib qho me me pem tab sis twb yuav puv na, ces lawv tsis kam lawm, ces lawv tsis kam lawm ces tej zaum cov lawv qab ntshe yuav tau nab li tij laug hais. Peb niaj xyoo tuaj celebrate lub May 14 rau thaj chaw no thiab nco ntsoov qhov no ces peb txij xyoo 2021 los nej twb paub thiab suab Hmoob los Hmoob TV twb tuaj muab thaij tso ua ntu zus. Ces lawv yeej muab tus chij no txo kiag los rau lub nrab raws li governor order thiab nyob nram state los tib yam nkaus ces txhua txhua hnub lawv tsis kam na, tab sis lub May 14 ntawd no ces lawv kam, vim tias lawv muab txo tus chij no rau lub May 14 ntawd los nco txog peb 35 txhiab tus qub tub rog, cov tub rog tau tuag nyob Xab Nam Lub thiab peb cov neeg tau tuag nyob rau tshav rog hav zoov hav tsuag ntawd no ces lawv nco txog cov no na. Ces qhov no yog ib qho, lub no yog lub tsev, ces muab thaij li no ntsis rau nej saib. Kuv ho coj nej mus xyuas me ntsis cov sab tom no. Cov sab tom no ces yog cov uas Korea cov thiab uas lawv muaj ob peb pab na, ces kuv tuaj nrog lawv sib tham, lawv kam peb ua ib qho zoo li qhov no na. Zoo li qhov no rau nram uas nram qab nrad, lawv tsis pub ua saum no, ua nram qab nrad. Tab sis ib qho zoo li qhov no no ces nws yuav raug nyiaj ntau pua txhiab no na, ces lawv ces ua peb puas ua tau no na. No ces thaum kuv los hnov Thaub Khwj thiab Chris nkawd cov lus no tas ces yog peb ua tau daim zoo li no no ces lawv yuav pub peb sau peb cov neeg kob tsov rog ntawd thiab ub no rau qhov no tag nrho, tab sis lawv saum no ces lawv tsis kam lawm na, tab sis lawv kom peb ua rau hauv nram cov Korea cov no thiab no na. Tab sis kuv muab xav los nyuaj rau qhov tias qhov kuv tias nyuaj yog tham txog tej monument los yog tej legacy no thiab yuav ua ib qho dab tsi nrog no mas peb cov Hmoob tsis kam sib pab li na. Ces no yog tom High Ground Vietnam Memorial, no yog lub tsev lawv nyuam qhuav ua tshiab lub Learning Center no na. Ces Hmoob tsis kam sib pab li na, ces kuv muab xav xav li peb ua tus thaj nais phoo nkawd daim niag pob zeb pem 15 phav xwb mas kuv thov tau nyiaj nyuaj kawg nkaus li. Ces qhov no muab tham me nyuam rau nej, ces ua ntej lawv yuav kam pab nyiaj nram state thiab tej phooj ywg tej lawv pab nyiaj tuaj pab es peb build cov no no mas yuav tsum peb pab peb os, peb pab peb mas lawv thiaj kam na. Ib yam li hais tias lawv muab li 1 lab no xav mas lawv kom koj match li plaub tsib puas txhiab no ces thaum yog qhov no ces yuav nyuaj siab rau qhov peb cov neeg nws yuav tsis kam li sawv daws pheej ua li coob pab ua thaum kawg mus tsis txog twg no mas yog li ntawd na. Ces yog lawv, yog peb ua li no los lawv kam ib qho rau nrad, ib qho av no rau peb ua na, tab sis mas yog peb ua li nej pom lawv cov no na, no ces nws yuav siv nyiaj ntau os. Ces yuav yog sawv daws tsis hais cov laus cov hluas sawv daws los sib pab mas thiaj tshwm sim tau. Tsis tas li ntawd thaum ho ua tau lawm ne ua li kuv pheej xij hais, ib yam li tam sim no kuv ua tus pab tha es kuv ua no tab sis mas kuv ua tag tag kuv thwm puas li hais lo lus tsis ua lus hnub tsis muaj kuv lawm ne, leej twg yog tus yuav respond cov no no na ces lawv muaj ntau ntau yam rau yus lwaj no. Ces yog tias koj muaj qhov contract nrog lawv lawm no ces koj yuav tau ua tiag tiag. Amelikas li mas lawv txawv peb na, ces tej zoo no xwb los yeej hais nyuaj kawg li no na. Ces koj seb qhov no yog cov uas Kaus Lim cov, ces lawv ua ob qho no zoo kawg nkaus li thiab lawv cog lawv cov neeg. Koj seb na, cov no yog lawv cov neeg tag nrho. Ces uas peb tug no ces lawv cog sawv cev ntawm lawv cov tub rog thiab kob tsov rog Korea ntawd na. Ces qhov no ib qho muab tham li no rau nej sawv daws, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Niaj hnub no tsis txob thuam sawv daws tab sis mas tus xav ua li cas los ua ces ua ces cov hluas nim no li kuv pheej xij hais lawv paub ntaub paub ntawv lawv tshawb tuaj ces peb muab hais over hais yam peb ua tsis tau no los mas. Ces lawv tus xav hais li cas rau peb los thiaj hais, thiaj saib cov qub tub rog thiab cov laus tsis tsim txiaj lawm no yog zoo li ntawd os. Ces qhov no yog ib qho hais tias peb twb tsis ua li peb hais thiab peb zaj dab neeg yog li qhov tseeb tseeb yog qhov twg tiag tiag no ces qhov no yog qhov teeb meem rau peb no na. Ces kuv muab hais ob los ntxiv nyob li sab tom no na. Kuv mus tom no, Thaum peb tuaj nrog lawv celebrate no no ces lawv uas nim no muaj daim driveway lawv coj tuaj thuav ntawm no ces ti nkaus puag tod, lawv 58 txhiab tus tub rog, cov Vietnam veteran lawv tuag nyob kob tsov rog ntawd na. No ces lawv tuaj thuav ces thoob plaws no ces Senator Daysing hais rau kuv tias kom peb sau peb cov 35 txhiab tus ntawd no ces nws muab me ntsis nyiaj thiab, ces nws yuav kom ua no ces kuv hais tias kuv tsis tau lav na ces kuv mam tham no ces kuv los kuv hu rau Colonel Teeb, lawv Colonel Tub Hwj thiab lawv coob coob tus ces Colonel Teeb hais kuv tias koj yuav tau nrog Colonel Vaj Neeb thiab uas Colonel Tub Lwj nkawd tham lub sij hawm ntawd nkawd xa cov npas ntxhi tuaj teb chaws Amelikas no lawm tsam uas lawv ua neej ua tau lawv coj mus thej tsis muaj ces teeb meem no ces kuv thiaj hu nrog Colonel Vaj Neeb tham, ces kuv khaws hauj lwm rau Colonel Neeb ces kuv ho nrog Colonel Tub Lwj tham, nkawd hais tib yam nkaus hais tias kom ua tsi peb xyuam xim. Ces kuv lub tswv yim kuv xav tias ib tsev neeg nyob li kuv tsev neeg peb twb tuag rau leej xya leej rau kob tsov rog ntawd na, ces nim no uas yog peb 10 leej ces nej ib tsev neeg twg, txhua txhua tsev neeg tsis muaj kiag twb ob leeg peb leeg na. Tab sis mas cov npas ntxhi nws txawv qhov ntawd no ces kuv muab xav kuv thiaj li tias yog li ces kav liam tsis ua no kuv thiaj tu lus rau Senator Daysing hais tias tej zaum peb tsis ua no ces kuv mloog cov hlob tham lub sij hawm ntawd lawv yog cov los phij xoj, ces lawv hais ces yeej yog li lawv hais thiab os. Ces thaum Colonel Bella tuag, ces coj los tso plig nyob Saint Paul tas ces mus faus nyob Washington ces kuv twb mus thiab. Ces mam mus mloog lawv kauj pem CIA headquarter pem no ces nws xu deb. Ces tham ib los rov qab thaum xyoo 2014 15 no kuv tos Colonel Bella tuaj ob zaug na, tuaj ob zaug rau tom peb Wisconsin no. Ces kuv nug thiab kuv thov ub no ces nws yeej tsis kam xi niam ntawv tsis kam ua dab tsi li. Nws tsuas hais tib los thaum ntawd Colonel Tub Hwj los, Hlob Vam Txoov los, Pab Thaj Zam Nplooj los, sawv daws nyob coob coob ntawd kuv nug ntawd, ces nws yeej tsis kam hais ib yam dab tsi na, nws tsuas tias nej mus xyuas pem American CIA headquarter nyob Washington DC pom na, phuv no pov wb daim duab ntawd ces nej mam mus tshawb cov keeb kwm ntawd yuav ua cas mam ua no ces niaj hnub no leej twg hais tias Bella xais cov uas 214 kuv pom lawm thiab os, nyob nram state Wisconsin Veteran Affairs nrad lawv muab nej cov 214 Bella xais, nws tsis yog xais tab sis muab lub thwj ntaus rau xwb na. No ces lawv thiaj tw li kuv pheej sij hais ntawd tias kom peb xyuam xim no ces yog nram Veteran Affairs lawv muab rau kuv ntag, tab sis cov ntaub ntawv tseem nyob ntawm kuv no na. Yog no peb yog ib co Hmoob, peb yog ib co tub rog, tiam sis sawv daws txawm ua li cas ib yam li nej cov mus koom rau cov uas Homeland Security los mus rau cov uas USND tej ntawd los yeej tau tsis ua li cas, tiam sis mas nej muab claim los sawv daws puav leej tias yog nais phoo Naj Pov cov tub rog no ces tab sis lawv tsis ntseeg peb. Nyob rau nram state Wisconsin Veteran Affairs nrad muaj ib tug nom nyob nrad, nws yog ib tug colonel, thaum nws nyob qab teb los nws hais rau kuv ntau na, ces yog li no ces kuv thiaj li xyuam xim kuv tus kheej os. Qhov no yog kuv hais rau nej cov tsis tau paub na, es kuv muab tso rau kuv qhov Facebook, nej tus twg muaj caij no ho muab mloog. Es hnub no kuv tuaj no ces kuv tseem ho yuav mus tom Clay thiab no ces kuv tuaj ntsib kuv cov phooj ywg no tas ces kuv yuav mus nrad na. Li no xwb, muab hais mus hais los, ib co yog cov qub lus los sawv daws txhob xav cas thiab. Es kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab hu noj qab nyob zoo. Es peb tsob ntoo tod los yog hais li Saub zaj no ces sawv daws twv tsis laib na, ces cia tom ntej no mus yuav zoo li cas, txawm ua dab tsi los lub caij no ces sawv daws tuaj xyuam xim no xwb mas na. Ces li ntawd os, es kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab hu noj qab nyob zoo na. Sib ntsib dua no yog tom High Ground Vietnam Memory Park na. Kuv yog Nom Suav Xyooj, bye.